Buenos días, emprendedores del Consorcio Ingeniería. Nuevamente les saluda su coach Flor Laine y les trae un nuevo tema en el curso de Biología para los alumnos del sexto grado de primaria. El tema es Naturaleza y sus elementos, parte 2. Vamos a iniciar, mis niños, y vamos a trabajar lo que es la naturaleza con sus elementos. Como naturaleza denominamos todo aquello que está formado de manera espontánea en el planeta Tierra. En este sentido, forman parte de la naturaleza todos los organismos vivos que habitan en el planeta. Animales, plantas, toda sustancia material y mineral, el agua, la tierra, etc. ¿No? Entonces, mis niños, nos damos cuenta que aquí, cuando hablamos de naturaleza, estamos hablando de todos los seres vivos, como también los seres no vivos, ¿no? Seres abióticos y seres bióticos. La naturaleza es de donde obtenemos los insumos que fundamentan nuestra economía y también de dónde proviene el oxígeno que respiramos, la materia que nos alimenta y las condiciones físicas que sostienen la posibilidad de vida en el planeta. De modo que en realidad todo lo que existe y todo lo que conocemos es también naturaleza. Vamos a conocer mediante este mapa, chicos, un poquito más sobre los 4 elementos de la naturaleza, que son agua, fuego, aire y suelo, ¿no? La naturaleza y sus elementos. Ahí vemos, mis niños, el agua, ¿no? Es necesaria para la vida. Podemos encontrarla como líquido en sólido y gaseoso, en los 3 estados, ¿no? En los 3 estados, estado sólido, líquido y gaseoso. Debemos, ¿qué dice? Debemos ahorrar el agua, debemos cuidar el agua, ¿no? No desmalgastar. Y no debemos contaminar las aguas, ¿no? Las aguas, ya sean de todo, pues de los océanos, de los ríos, de los lagos, de los mares, ¿no? No debemos contaminar. Ahora vamos a ver, mis niños, el aire. El aire, cuando se mueve en exceso, crea algunos fenómenos naturales. Es necesario para la vida. No debemos contaminarlo, porque lo contaminamos con el humo, ¿no? Que vemos ahí, estamos contaminando el aire. Evitar eso. El suelo. En el suelo hay, por ejemplo, hay ¿no? Donde viven las plantas, los animales, ¿no? Y todo ser vivo que crece en el suelo. Y también es necesario para la vida, para que se dé la vida, ¿no? No debemos tampoco contaminarlo, mis niños. Debemos cuidarlo, ya que las plantas viven en ellas, los animalitos también, ¿no? En ella viven en el suelo, ¿no, chicos? Entonces la naturaleza, chicos, todo aquello, tanto es todo lo que intervienen en ella, tanto los seres abióticos como los seres bióticos. Vamos a conocer, chicos, la importancia de la naturaleza. El fin de la naturaleza y de todas las cosas que la componen es el procurar la vida y el desarrollo de las especies, en especial la del ser humano. La función de la naturaleza, de sus componentes y sus variables, presentan una armonía clara y dispuesta para la vida de todos los seres, tanto los vegetales así como los animales y también las personas. Es el resultado natural diseñado que brinda y posibilita la supervivencia y el desarrollo individual de cada especie en el tiempo, ¿no? Entonces, mis niños, ahí podemos observar toda clase de vida que se encuentra en nuestra naturaleza, importante para la vida, importante para los animales, las plantas, para todos, chicos, para todos, incluso para nosotros también, muy importante, ¿no? E incluso hasta las formas inertes presentan en nuestro planeta, como las rocas, ¿no? Los minerales, así también los recursos naturales como el agua y la luz, cumplen una función clave para permitir albergar las condiciones de vida en muchas de sus formas presentes. Por lo que si no contáramos con ellos, la vida como tal sería muy distinta o incluso imposible. Por ejemplo, no podemos vivir sin aire, ¿no? No podemos vivir sin agua. Esos son
son elementos de nuestra naturaleza que son sumamente importantes para nuestra vida. El suelo, ¿no? ¿Por dónde pisaríamos si no pudiéramos ser mis niños? Por ello es fundamental tener presente que el cuidado de la preservación de los distintos ambientes naturales, ecosistemas, es esencial, no solo para nuestro planeta, que no sufra los cambios climáticos extremos, que puedan condicionar de una gran manera la vida, sino para preservar la vida misma y el desarrollo de todas las especies, desde los vegetales, animales y humanos. Cuidar nuestro planeta es fundamental, ya que es nuestro hogar y la naturaleza en general es nuestro medio de vida, ¿no? Entonces, mis niños, hemos visto lo importante que es nuestra naturaleza para la vida humana en sí, para todos los seres vivos, ¿no? Y la unión que hacen con estos elementos que no tienen vida, que son necesarios, pero que sí son necesarios para nuestra vida. Bueno, mis niños, eso ha sido todo por hoy. Muy buenos días y que Dios me los bendiga. Hasta la próxima.